Tuni November tarik 18, Kaineo marriage program a dingin Leimakhong a pat kakipan doh tauve. Ogin gari a. Tahi Leimakhong a pat kakipan doh tauve. Hello. Leimakhong a pat a kalsong le ho sese kei ve. Tuhin Bunglung kalhung tauvin. CBC. Centenary song. Lampi vang, ai. Dang poi. In dong ngal in, um khalu ho ding a chu poi. Ground ni na la um ko. Lai hi Molkon Bazar. Molkon Bazar jou le. Lai hi T Gamlom chu. Ka lut ta lai. Ka lut. Aya Pu Kaineo. Tha lo na ding mun hi. Na in ka lhung ve. Mun ka lhung ve. T Gamlom ka lhung tauve. Program jong kipan chu chat dan he. Mounu le, mounu jong. An ko ve he. Pha, pha na ho chun. Ban, ban na ho chun he. Chan thei na dingin maicham deina hin nei intin. Hiche maicham chu hin deidoh hung kichai chai teng le Minister pa in phat chu ahin kilah pai ding. Hiche chu hung kichai teng chule abana kona chu. Vangbohna ichang uvin Pathen in tabang phat pha a program kigon til a, patna Pathen in tunia dinga gon tupsa eikoipeh uva. Tuni kum le lha in kisei le akum lhom intin chapang lang hijongle tohkhompi CBC a dinga pastor khat, naopau, sopipau, Gollhang Seikhokai, Kaineo Touthang, jinei nia hitabang phat pha Pathen in hitabang nikho pha eipeh u hi amasa penpen in Pa Pathen kahin thangvah nahi. Gambih pastor jong aumin, kin thenga kimang thei lamkai dang jong aumin hijongle tohkhompi hina jal isei nom nom tamtah ho hi ga kipan hen lang kisei phon le asauvin hung sauvin tin program jong adang atampi aumin. Amasa penin Pathen thua Bible chang khat chang ni hin simdoh inge katin, chomcha houlimna hin nei inge katin, chujou tengle aban bana hin ichal diu ahi. Tunia dinga Bible chang ijat jing sau hijongle kadeilhen hi mun ni aumin, chuchu Genesis Semtilbu bung 2 chang 18, chule Matthew bung 19 chang 6, kichenna mun jousea kisimsa hijongle hin sim ding inge katin. Chang 18 na a chun, chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anompoi. Ama akithopi dingin, akiangatpi ding sempeh inge kate, ati. Abanin Matthew sunga chun hin simdoh kit inge kate. 19 chang 6 na, hitichun, hiti chu ahin, amani hi pum ni, mi ni hitalouva, ti khat ahilhon tai. Chujeh chun Pathen gopsa chu mihemin sukhan hih hen, ati. Athuhing isimnauva Pathen in avelin ibonchauva dingin ahideh in, tunia kin nei teni dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Tuni hin kichen ni le hin a tradition tabang khat na hi kitilkhouna ham houlimna hi chomcha hi akinei ji mong chu ahi. Ahin ipi kisei jongle tunia hi phachom behseh lou maithei. Jongle Pathen chate akikhopnau ahijeh chun chomcha tunia sei dinga hiche Bible chang chu sermon kabol got jong ahipoi. Kichen nikho ahijeh in abula Genesis a kisei chun kichen hi Pathen in mihem asema thengtah le phatah dinga hi Eden hon a ana phudoh ahi ti melchihna dinga Genesis bung 2 langa chu isim u ahin. Pasal asemin mihem asemin hiche pasal chu achangseh a hithei poi tin eipao hin akiangatpi ding, akithopi ding, English Bible a jong helper, ahilou le a help bol ding, ama panpi ding ti ahin. Ahin, a Bible umdan ahilou le athu umdan tah ivet na hile, kithopi mai mai hilouvin, ati khat, sa khat, pum khat ahipi ding, hinkho pumpi a hinpi ding ahi Pathen in mihem asem, thil jouse asemna ahi. Tun khovah um hen, tun jan um hen, tun tui um hen, tui khanglen um hen, ahilou le tun hitia aban ban a ahin semna, mihem khat hi leivui a kona ahulha dan a Pathen in Adam asem jou hin, athilsem hi aven, alhinglel khat aumin ahi. Avat khat aumin, hiche chu ipi ham tile numei ahi. Chujeh chun hiche Pathen thilsem alhinna dinga chun Pathen mama in pasal a kon chun numei asemdoh in, hiche chu akiangatpi ding, a iti a, ahinkhompi dinga Pathen in Eden hon a hi numei hi asem a, kichenna kiti hi Pathen hin ana phudoh ahi ti hi ihetsau hijongle, tuni hin Pathen loupina dingin, chule kichenna kin aloupi ji hetdohna ding ahin, number 1 a kichenna kiti hi Pathen phudoh ahi ti hi iseidoh nom u hintin, abana kichenna aphudoh hi koi dinga kiphutdoh ham tile, vantil ho ding jong ahipon, lhagao a hinga, tahsa a hinglou lhagao a ho ding jong ahipoi. New Testament a imu chu, mihon Pakai Jesu chu thudoh tamtah adoh jing lai u chun, vangam a chun ji le cha kichenna ti jong aum tapoi ati. Kichenna kiti Eden hon a kiphutdoh hi leiset a mihem eiho ding, Pathen semsa mihem ho ding mong mong a Pathen in aphudoh ahi. Abana chun kichen hi atheng ahi. Kichen hi atheng ahi. Mihem chu, mihem hina chu ilunggel ham ahilou le ihinkhoa chu Pathen anga lhinlelna kinei mai thei ahi. Ahivangin kichenna kiti hi numei khat le pasal khat, nungah khat le gollhang khat, Pathen thutep a tuni a tabanga ahilou le kicheng thei a ahung um hi Pathen hin athengsel a Eden hon a ordain abol a, ana phudoh kichenna atheng ahi. Hiche kichenna theng chu iche jampi uva, houbung masa ho a kona hung chalpeh a tunia hi, hiche phat chu iphah uve ti chu ahi. Abana hin kichen hi chomcha chan a point point a mo simlah jing sangin seiyin katin. Kichen hi insung kipatna hetsa hijongle, insung hi ipi a kipan ham tile, Pathen in numei khat le pasal khat akhutsoh mong mong a aumlou beh asem a, akichensah a. Chea chu insung hung kipan a. Chea chu insung a hung kipat a kona chu cha son le pah hung um a, insung hung kipatna. Insung a kona chu iti diu ham ahilou le Pathen a kona chu insung umdohna hi ipi ham tile ngailutna ahi. Pathen in mihem angailun. Angailutna chu aban ban in huhhingna channa thei, channa dinga Pathen plan a chun hoiya kipan ham tile kichenna a kipan in Pathen mi ngailutna, kiphonna, kipatna, kichen ahi kiti le, agelkhel um jongle tunia dia chu kalunggel hiti chan a chu kasei nom ahi. Abana hin kichen kiti family ahilou le marriage ibol u hi ipi ham tile Pathen in thil jouse asem in asem chai soh kei tan ahi. Mihem asem hi aban ban a, amaho hi chipha, gapha, Bible a chu imu le chipha hon in lang, vannoi leiset hin lo dimset uvin atia, Eden hon a phatthei aboh hi tuni chan geiya hi Pathen thilsem continuous creation. Doctor hon asem hilou. Mihem peng kiti chu Pathen thilsem a, numei khat le pasal khat akichen phat le achate hung peng a, aban aban a che hi Pathen thilsem che jom jing. Hiche chu abul hoi ham iti ahile Pathen ahina ban a chu kichen ahi. Aloupi dan chu che, kichen hi thil loupi tah Pathen in mihem asem a chu mi ni a chu angah jeng hile mihem jong pung lou ding. Hiche dinga chu kichen hi aphudoh a, tuni chan a hi iche jompi u ahin, abana kichen hi temporary hilou ahi. Tulai hin news ho lah a isim a, Pathen thusei ho, aminthang tahtah ho, ahilou le mun dang dang a thusim ho, seison ho ija ahile, gam khangtou kahe ti hon kichen jong hi contract in abol uve ti jong kija da lou ahi, kija thou ahi athu le la chun. Eiho Pathen houte Christian te kichen vang hiche chu hilou ahi, permanent ahi. Thi le hin kah dinga kichenna um ahin, kichen hi Pathen Phudoh thengtah ahin kichen hi a iti a ding ahi. Thinan akhan tailou a, kikhanna umlou kichenna ahi. Abana chun kichen hi tikhat pumkhat hina, Matthew a simdoh bang u chun mi ni hin tunia kipatna, mi ni kichen jou a kipatna chu Bible dungjuijin tikhat pumkhat, tahsa khat pumkhat ahitai. Tina hin. Achaina a chun thusei hon, Pathen thusei hon asei u chu ipi ham tile, tahsa hi kichennau hi nikhat le lhagao a, houbung le Christa mou a akipui a, loupi tah a, lhagao hinkho a, houbung toh Christa kichenna ding melchihna jong ahi, ati uvin ahi. Hijeh chun tuni hin chomcha khat a kichen thu a kahoulimna hin, atumbeh in counseling bang in akicheng ding teni tilkhouna jong kinei pon tin, hiche hi a event, marriage melchihna dinga mipi jousen igeldoh ding uva, hiche kahin sei chu hin tin, hichan chu Pathen thu a chomcha masa in, chate ni in hiche kathudoh ding ho chu, nalungthim gel hon a thuchang jong Pathen ngai hon in lang, akhatna ahin, Gollhang Moulang Kaineo kahin doh ding ahi. Gollhang Seikhokai, nangman tunia nadinpi nungah Nengngaihoi hi nahinkho lhung keiya naji dinga lungthengsel a nasan a nanop hinam? Hinge, kanom e. Kipa ume, Pathen phattheina boh hen. Tuna banin, mounu in, hiche thuchang mama chu kahin doh ding ahi. Nungah Nengngaihoi, nangman tunia nadinpi Gollhang Seikhokai hi nahinkho lhung keiya naji dinga lungthengsel a nasan a nanop hinam? Hinge, kanom e. Kipa ume. Pathen in phattheina boh hen. Abana, anina ahin, Moulang. Gollhang Seikhokai, nangman nungah Nengngaihoi hi hinkho lhung keiyin ngailu jing in ting, phat jousen gelkhoh jing nange tia mipi le Pathen angsunga hi mabana hi kitepna nanei ngam hinam? Hinge, kanei ngam e. Kipa ume. Abana mounu Nengngaihoi kahin doh ding ahi. Nungah Nengngaihoi, nangman Gollhang Seikhokai hi hinkho lhung keiyin ngailu jing in ting, gelkhoh jing nange tia mipi le Pathen angsunga nakitep ngam hinam? Hinge, kitep e. Pathen in nakitepna lhan phatthei boh in tin. Thudoh chu chomcha ahi vangin, mabana hin marriage vow kihahselna khat hi kanung kajuisah ding jeh a chu nakitep ngam hon hinam ti chu mipi, amani chu thu jouse chu kichaisa hijongle, asa kit dinga tuna hi houbung mipi anga thudoh chu gingset a kahin doh a, amanin jong donbut ahitan, Pathen in phattheina boh lhon in tin, tuhin kichen kihahselna inei diu ahin, hitin dingdan jing in katin, microphone in sei in katin, keima, Keima, Seikhokai jin, Seikhokai jin, nangma, nangma, Nengngaihoi hi, Nengngaihoi hi, Pathen le, Pathen le, houbung mite angsunga, houbung mite angsunga, hinkho lhung keiya, hinkho lhung keiya, kaji tahbeh le, kaji tahbeh le, kichenpi dinga, kichenpi dinga, hingjing Pathen mina, hingjing Pathen mina, tunia hi, tunia hi, kakichenpi, kakichenpi, nahitai. Nahitai. Tunia pat, tunia pat, nopni hihen, nopni hihen, dani hijongle, dani hijongle, dampet hihen, dampet hihen, damlou pet hijongle, damlou pet hijongle, houchehna ding hihen, houchehna ding hihen, vaichehna ding hijongle, vaichehna ding hijongle, nangailu jing in ting, nangailu jing in ting, najen jing nange, najen jing nange. Chule, chule, nanga dingin, nanga dingin, kichingtup jing in ting, kichingtup jing in ting, thinan eikhen lhon tilouvin, thinan eikhen lhon tilouvin, nakhen ponge, nakhen ponge, tin, tin, Pa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Chapa Pathen, chule, chule, Lhagao Theng Pathen minin, Lhagao Theng Pathen minin, na anga, na anga, kakitep e, kakitep e. Pathen in nakitepna phatthei boh hen. Tuna banin mounu kasei nung nahin jui ding ahi. Keima, keima, nungah Nengngaihoi in, nungah Nengngaihoi in, nangma, nangma, Seikhokai hi, Seikhokai hi, Pathen le houbung mite angsunga, Pathen le houbung mite angsunga, hinkho lhung keiya, hinkho lhung keiya, Kajitahbeh dinga. Kajitahbeh dinga. Hingjing Pathen mina. Hingjing Pathen mina. Kakichenpi nahitai. Kakichenpi nahitai. Tunia pat. Tunia pat. Nopni hihen. Nopni hihen. Dani hijongle. Dani hijongle. Dampet hihen. Dampet hihen. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Houchehna ding hihen. Houchehna ding hihen. Vaichehna ding hijongle. Vaichehna ding hijongle. Nangailu jing ingting. Nangailu jing ingting. Najen jing nange. Najen jing nange. Chule. Chule. Nanga dingin. Nanga dingin. Kichingtup jing ingting. Kichingtup jing ingting. Thina neikhan lhon. Thina neikhan lhon. Tilouvin. Tilouvin. Nakhan ponge. Nakhan ponge. Tin. Tin. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen minin. Lhagao Theng Pathen minin. Na anga. Na anga. Kakitep e. Kakitep e. Pathen in nakitepna hon phatthei eiboh peh tauhen. Tuna banin kitepna ho, kitepna hi amani changseh jong kitepsah thei. Akhut natuh den puma chu ken kansei ding, anung nanjui ding ahi. Bupi in lang tuh den in. Nabupi jou tam? Oh. Tunia pat. Tunia pat. Keiman nangma hi. Keiman nangma hi. Kajitahbeh nahitai. Kajitahbeh nahitai. Tia. Tia. Kakitep toh lhonin. Kakitep toh lhonin. Kalungthim pumpi. Kalungthim pumpi. Katahsa pumpi. Katahsa pumpi. Kanei kagou jouse toh. Kanei kagou jouse toh. Chule. Chule. Kangailutna sangpen in. Kangailutna sangpen in. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi a. Kabupi a. Pakai mina. Pakai mina. Kajep nahitai. Kajep nahitai. Pathen in phatthei naboh hen. Abanin, amounun. Hitichun hin bupi. Nangma jong tuh den in lang kasei tabang banga chu kasei nung nanjui ding. Khutjem chu hin bupi. Bupi tam? Kamu thei hen. Kamu lou ta, chu lama kading cha. Ready ta. Okay. Presi kanu hin jui in. Tunia pat. Tunia pat. Keiman nangma hi. Keiman nangma hi. Kajitahbeh nahitai. Kajitahbeh nahitai. Tia. Tia. Kakitep toh lhonin. Kakitep toh lhonin. Kalungthim pumpi. Kalungthim pumpi. Katahsa pumpi. Katahsa pumpi. Kanei kagou jouse toh. Kanei kagou jouse toh. Chule kangailutna sangpen in. Chule kangailutna sangpen in. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi a. Kabupi a. Pakai mina. Pakai mina. Kajep nahitai. Kajep nahitai. Kipa ume. Tu ding ngai ngai chun hung ding kit lhon in lang. Tua hi nupa ahitai ti phondohna kahin nei ding ahi. Tuni 18 November 2022 Friday nikhon, Pakai lhacha keima, Reverend Ngamkholen Touthang, Executive Secretary CBCA in, Pakai a kon kilason houbung thuneina mangchan, nangni hi mi ni pum ni hitalouva, tikhat pumkhat nupa nahi lhon ahitai, tin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin phondohna kanei ahitai. Chule tua nakhut lhon katuh mat hin, nangni hi Pathen janggop nahi lhon chu aphudet ahi. Hijeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhan hih hen. Amen. A ceremony ibolnau ahin, aban bana ihung chalnauva, keima kin hi achailang ahitan, chomcha a hung kila ahin, tuhin anukhah pen langa ding hin, midang in hin seichen jep in katin. Kitepna aneisah ma doh pi. Mipin khut ni be diu ahi. Kipa umin kaphat u hi achaina lang chu hung nai lam ahitan, tua hi, kin ho jouse achaina lang toh kitoh hin vangboh taopehna phat hung hi ding ahin, ataona dilsuhna hon ding gonsa um hinam, nagonpeh uvem? Amani ding taopehna a, oging a vang tao hilouvin nalungthim gil uva nakithopina thei pen u chu namna mun cheh uva konin hung ding soh kei un lang ken vangboh taona kahin nei ding ahi. Mipi jong. Ka taona donbutna nahi, ti la chu hin sa inge kati. Pathen thilsem lah a, athupi pen ngailutna. Pathen thilsem lah a, aloupi pen mihemte. Tuni hin mihem simsen joulou lah a, Pathen in kei a din nangma eipe tai. I kingailutna hin, khosung lhona hin, Jesu alai, apansah jing jing hitin, chutile thepna lunglhahna hung lhung jongle, i pal galkai thei ding, Jesu Christa jal a. Kipudoh a, thao jong akisun a, gancha vohcha, dongsum a jong agapu, saikul a jong agapu, tahi aphoh tuh mai. Ama jong hi Kaineo a dinga apu ahi kit in ahi. Chuin atupa ngailutna jal a, ama jong hichan geiya hi pen a, ahin lah ahi. Chujeh hin ama chunga jong kakipah uvin, insung mite lentah kipe jou hih jongle, pon khat jong kasilpeh nom uvin, anina a Seigin, Hegin hi Kaineo a dinga apu ahi kit in ahi. Ama jong hi tuna ikikhu thil le lo ho, itouna ho, lhoh tup le, ama na kipudoh kit, kin siki jong sulut louva. Mi hi a touna pi hi. Lim ahin, touna ahin, ma jouse hi Hegin in apudoh ahi. Hiche chungchon a chun, mi hijat don ding, adangchah ho jouse dangnouna dinga, polanga kitung, chini, bongnoi, chasen, chaphan, chule chakhon, hiti ho jouse khu Hegin in apudoh kit ahi. Hichan geiya insung ngailutna le atupa ngailutna jal a, hichan geiya pen alah jeh in Hegin chunga jong insung mite kakipah uvin, thil lentah kipe jou hih jongle, pon khat tunin kasilpeh nom uvin Hegin. Angam, Thongam le Hegin, nani hon in langa hung dingdoh hon na chun, kipa um inte. Suna man kit. Athumna a. Kigel lha ahin. Totna hi nuijat um behseh lou a jongle, ol tah in ana nui uvin lang. Tu pet tah nuijat um hih jongle, chomkhat dialogue hi mo khat khat ta ding kati ahi. Kipa uvin. Gambih kiloikhom nauva hin, gambih thu ahi jeh chun gambih lang thu sei kati. Houbung 15 kiloikhom uvin, houbung 15 kiloikhomna lah uva hin, T Gamnom jong hi houbung khat ahi. Hiche lah chun T Gamnom hi kineppi um tah houbung khat na gambih in kinei ahi. Tukum in na kiseimo behseh jeng uvin, houin nasah jeh uvin. Second Saturday seh le taokhomna inei jiu ahin, min kouna roll call akibol seh le na absent jiuvin atamjo ahin. Hijeh hin houin kai, houin sah kiseimo lheh jongleu chun, phat khat um nalai in, first Saturday, December le khun Advent Christmas iman diu ahitan, gambih level a lungset tah in hiche teng peh le vang khun hung teitei uvin tia kahin temna uve. Houin sah kiseimo lheh jongle chun tia gambih lamkai hina, gambih mite ho hin nahung absent teng uva hin nommo akisan, hinkho anom thei ji poi ti hi. Gambih feeling kahin sei, gambih in ipi lung agel em ti hi. Ikiloikhom nau gambih chun nommo asa ji e, natouna ong ong ji ti hi hin. Tunin jong, hitobang chun um henlang hijongle, gambih kiloikhom nauva mipa minu hina lungput pu in, gambih a lamkai ho jong kahung soh kei uvin, chule mipa nachate alalon, avahche ahilou ahile, ichan gei ham nasei ngailou ho jong chu angailutna bu athuhpeh a, ana hon kop thotho tobang ahi, tunia jong hi, naho jong hi, nakihop tha jing kei u, natou dang ong jing, ti hu ahi jeh in, tu ban teng jongle, houin sah jin kiseimo lheh jongle, chu hung ji jiuvin tia kahin temna uve. Hiche chu gambih hina ikiloikhom nauva, gambih thu ahi jeh a chu gambih a thu kahin sei in tin, gambih kilolnauva chu, koitobang golvah, gollhah bol ma hile, kipa thilpeh neo neo peh ding ti ahin, injo a, Reverend Lalboi, Youth Secretary pa chu ahile, inchen ahin kisempat lhon ding atin. Kei vang, keiho vang chun, inchen sempat na ding chu Pathen ngaito nante, ti hi kagel u ahin. Hiche hi restaurant na, KFC a lutna lhon ding ti ahi. Honeymoon a, ava le le lhon a, restaurant a, chow ahilou le, biryani neh lhon ding a kahin pe u ahi bouve. Inchen semnan mong lhon hih pen ti ahi. Pinin, chule, jana chang dinga kilom, hou lamkai ho, adia kin thempu, a eipanpi u, Pu Reverend Ngamlen Touthang ahin, chule, office langa, Reverend ho cheng ahiuvin, chule hitichun department dungjuiya, Hou lamkai ho ahin. Chule mun chom chom a hung kalsong loi le gol, u le nao, nu le pa te ho jouse, nei ngailut nau, nei khoto nau jal in mi hijat nahung khom uvin nabonchauvin chibai kabol jou pon, ka ngailut nau le ka ja nauvin ken jong chibai kahin bol in ahi. Kei hinkho hi ithusim kisei hen lang hile, sei ding tampi aumin, hijongle aneng kah chu hung kisei jou pon tin, adeh in tuni nikho hin Pathen in damna eipeh na chung chon a, kanu le kapa chunga kipana alen in, kanu le kapa in, adeh a kanu le kapa hi minu mipa banga chihna thepna sangtah tah nei a, hilou le sum le pai nei a, insunga hung kikhokhah te kihipon, keiho insung hi ahethem lou khat dinga chu kihil lou te, kiphoh lou te kiti hen lang le melse langa che ahi. Keiho hi khat in adeilou chu amit ha a ivetna le deilou kihetna le bol lou. Hiti tobanga hi umte kihi jeh hin, kanu in jong kah kum kum le kapa hin. Hiti chun insunga hilna einei ho hi chapang cha kihi vangin hiti chun ana kiching jingin ahile. Hiche ho jal a chu tuni nikho a hi houdan thenga, houbung mite ho ma anga, chule Pathen hepina a jinei thei a ka um hi ti hi kanu le kapa chunga ka kipana kahin phong masapen in ahi. Ajeh chu amani in kanu hin jinei chungchang thu a ga ana eina nei hih hen lang le kei jong ka kipalna di tampi um thei ahi. Hiche jeh chun hiti tobanga kipalna thei ho hilou le mun chom chom a hitobang thil ho hi akito teng le kanu thusei eihilna ho kalunga hung kilan teng le hitia chu hung kipeldoh, hung kipeldoh a. Pathen jal a chu hung kikalsong kit a, Pathen thu le la a hung kimang, kahung kimanchah a, hitia chu kahung kalson a, tunia hichan hi Pathen in eihin puilhung ahin, chule houbung mite hon jong khosung le vengsung hin kiloikhomna ahin, phatseh in, houbung mipi ahin, nute ahin, mission ahin, youth ahin, hiti chun kiloikhomna, kaikhomna ho ahin, taona in eihin kop kop jing uve. Midang dang chu min kop cheh jongle kei hi eiha kop dehset uvinte, eiha taopi dehset uvinte ti hi ken jong ka tahsan in, hiche hin houbung mite ho taona jal in tuni in adeh deh a taona point a hung kikoi ji kana jah jing. Ken jong kana deisah jing, katup jing chu, dan thenga jinei ahung umna ding ti ahi, khosunga hi, kei hetdol a hi, hung kigollhang hi hu ahitan. Ahivang dan thenga jinei chu koimacha ana umlou ahi. Ahin hiti chun taona item ahung pang panin, in jong hiche chu ahung kitup jingin, tuni in houbung mite ho taona, nu le pa te taona ho jal in tuni in, ken jong hiche taona ga, taona lolhinsahtu a kapan jeh in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Kei hin jinei ding lung ahilouleh kigollhansah til ti ho hi hung kiput a pat ahin, kum 27 kalhin tah a, kaval tah a hi kajinei lou ding ahi ti khat hi kana gel in. Hiche na chung chun ahin kakigel gel in ahileh, nu le pa phatsah louva, nu le pa dadana a jinei a, nu le pa ten alhisopi ho kamu in, nu le pa ten akapi a kimu in, hiche hi kaven ahileh, kei vang, ka inkote, ka nu le ka pa ten jinei tan ahin ti hi kingah doh ahin, hiche kamcheng ho kija le ti hi kana ngah, kana deisah in, kana ngah jing in. Hiche chun hung kichal chal in ahileh kum 27 hung kival tan. Ahinlah jinei thei chu ana kihi jep naipon. College a kium nalai jin, hiti chun phat hung chal chal in ahileh tuin Pathen phattheibohna jal in insung mite hon ahin gel thei tauvin, hitobanga kinte ho ahin gonpeh jeh uvin jong, amaho jal in Pathen kathangvah in kakipana kahin phong in ahi. Chule, hitobanga nungah chu kidei henlang, iji ding kidei henlang, kijol henlang, iji ding chu kihisah nom lheh jongleh, anumei te in eideisah louva, eiphatsah lou le chun hithei lou ding hijeh in tuni in atumbeh in kanupate ti tange. Kanupate chunga jong kakipana sangtah kahin phong in. Nahon nachanu, nanaonu, na-it tah u, phatah a nahin sintup peh uva. tuni a kei a dinga, kaji a dinga nahin simdoh peh u hin ho chunga jong kakipana lentah kahin phongin, insung Pathen in phatthei boh jing hen lang, Pathen in na umpi jing tauhen. Chule tuni a hin hall kisa hi aneo jep tabang in ahung um in ahile Pathen kathangvah in. Ajeh chu hiche thol tah in, mi hal chakhat khu kilang tah in kitou hen lang hile, ei a dinga hung chu jachatna hithei ahin. Hiti hin, u le nao sah le lhanga, mun chom, mun chom a, gamla tah tah a kona jong, Nagaland lang peh a kona hung kalsong jong aumin, hiti chun, mun chom chom a hitia hi nahin dallut tou uva, kin ho hi loupi tah a nahung umpi u hi, nachung cheh uva kakipana seijou lou kahin phongin ahi. Amun amun a, akho akho ahin, chule ahoubung ahoubung a jong, hitia chu, hitabanga kin nei ding hin ja a hin hi ahung kalsong ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phongin, chule ka umna houbung, Bijang houbung jong, hiti chun kilom tah in, mi tamtah bus lentah in ahung kitol lut uvin, hiche jeng tuni seh seh ahung hilouvin, hall sah a kipat in jong gollhang mi phabep min jong eikithopi uvin hiti chun nomtah in amahon jong eihung lhatpi uvin ahile, achung uva kakipana seijou lou jong kahin phong kit in ahi. Tai lim kap pha, photo session. Hiche purse sunga chu lekha poimo hin, I card, Aadhaar card, kiti ho um ahi, hiti ho chu poimo ahi jeh chun lungset tah in. Tuni program a ho, koi tabang um in kau la. Lungset tah in. Kono lim ji kap pi le ti ham ke. Program loi re. Kin kichai tai. Tuchun hung kichai a pung 3. Pung 3. Minute 3 in program kichai. Hello. Tua hi an nehna. An nehna lama. Ahoi lai kiti. Lam ni akihom in. Jarvis in last play ball e tu hin. An neh a kasai ta. Tai kong kile de ve te. An neh ka chai. Oh, T Gamnom bye bye ha. T Gamnom kan dalha ta ve tai. Hi he T Gamnom. Tuin, T Gamnom a konin, an kan chai uvin kan dalha tauve. T Gamnom he, jong ko.